Спытала кроха ў таты, што такое добра, што такое дрэнна. Значэнне гэтых дзіцячых радкоў Віталь для сябе зразумеў толькі тады, калі сутыкнуўся ў сваім жыцці з дыягназам ВІЧ. Когда я шел на половой контакт, я был предупрежден. Мне там говорили, вот эта женщина, она как бы ВИЧ-инфицированная. Но я из тех, которых люблю поиграть. Там смерть, жизнь, как бы. Ну, я проиграл. Было неприятие 10 лет, как бы. Я не принимал никакие ни препараты, ничего не ходил, не придавал значения этому там. А потом, когда уже прижало, когда я уже там приболел там конкретно, то есть там по этим диагнозам, там, я понял, да, надо что-то делать. Звярнуўся да ўрача і пачаў лячыцца Віталь толькі праз 10 гадоў. І такія выпадкі не рэдкасць, кажуць спецыялісты. На дадзены момант у вобласці выяўлена толькі 76% людзей са станоўчым статусам ВІЧ. Есть такая задача, чтобы, это нам рекомендует Всемирная организация здравоохранения, чтобы мы активно выявляли ВИЧ-инфицированность среди нашего населения. И ставится такая задача, чтобы мы 90% лиц, которые имеют это заболевание, к 2020 году выявили. А из тех, которые мы выявим, чтобы 90% получали лечение. И тогда у нас пойдет снижение заболеваемости ВИЧ-инфекцией по республике и по Брестской области. Выяўляць больш людзей з ВІЧ-інфекцыяй плануецца ў тым ліку і за кошт саматэставання насельніцтва. Усяго для гэтай мэты ў Брэсцкай вобласці было закуплена 250 экспрэс-тэстаў. Можно не ходить в поликлинике, а можно прийти в аптеку и там покупить экспресс-тест по слюне, который тоже имеет высокую достоверность, 99%, и получить через 20 минут результат исследования. Правяраем на сябе, наколькі экспрэс-тэст просты ў выкарыстанні. Усё выконваем па інструкцыі. Бярэм узор, змяшаем яго ў раствор і чакаем 15 хвілін. Пасля гэтага дадаем некалькі кропель на касету і чакаем яшчэ 15. Чтобы понять, что человек ВИЧ-инфицирован, он должен на тест-кассете увидеть две полоски. Это и свидетельствует о наличии вируса иммунодефицита человека у данного пациента. Если человек не болен, он увидит только одну полоску в зоне С. Паводле дадзеных спецыялістаў, у выніку правядзення экспрэс-тэстаў тры чалавекі звярнуліся па кансультацыю ў паліклініку, а з іх дыягназ пацвердзіўся ў аднаго. Основным спросом этот тест пользуется у более молодого поколения в возрасте от 20 до 35 лет. Посетители не боятся спрашивать, интересуются и просят консультацию. И что дается всегда в результате приобретения покупки. Экспрэс-тэст з'яўляецца толькі першым этапам выяўлення ВІЧ-інфекцыі і не ставіць канчатковы дыягназ, нагадваюць лекары. У выпадку станоўчага выніку неабходна абавязкова прадоўжыць абследаванне. Крысціна Пратасавецкая, Аляксандр Сівецкі, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».